Vondoag läs wie de Jeschicht Twee Amasch, jenomen ut 2. Timotäus 2, Varsch 19 derch 22. Ekj woa gonen Wota holen, säd Karl. Hee neem sikj een Ama un rand no däm Wotasprinkj, waut hinja daut kjliene Hus schäld. Am jinkj dit sea scheen. Hee un siene Famielje wieren fa eene Wäakj wiet em Woolt nenjefoaren. Papa sien Frint haud een kjlienet Hus em Boaj, wua hee foaken han fua, bloos toom sikj utreiwen un feschen. Nu haud dee Frint an aunjeboden, daut see kunnen doa fa eene Wäakj en sien Hus sennen. Papa haud daut Aunjebott fuaz aunjenomen. Hee wia meed von eene sea drocke Tiet bie siene Oabeit, un hee docht, daut fa eene Wäakj wiet auf wonen em Boaj, bloos met siene Famielje toop, wudd sea scheen gonen, un Karl freid sikj doa sea too. Dit wia meist soo aus de Menschen en de oole Tiet jeläft hauden. See hauden kjeene Lichta. Aules must met Laumpen ooda Tauchlichta jedonen. Aules wia ooltmoodsch. See musten uk Wota droagen von dän Wotasprinkj, un daut wia Karl siene Oabeit. Karl druach dän Ama voll freschet, reinet Wota em Hus nenn un säd: "Dit jeit scheen." Papa kjikjt no am un säd: "Wäajen die daut soo scheen jeit, kaust fuaz noch een Ama Wota holen. Hia, bruk disen Ama." Karl neem dän Ama, oba hee jinkj nich fuaz rut. "Papa, dis Ama es äakjlich schwiensch. Ekj kaun dän nich brucken. West du von soon schwienschen Ama Wota drinkjen?" "O nä," auntwuat Papa. "Diene Mame un ekj woaren von disen reinen Ama drinkjen. Du kaust disen schwienschen Ama brucken fa die selfst." Karl kjikjt sienen Papa gaunz veblefft aun. Hee wist nich, waut doa oajch wia met sienen Papa. Wuarom wudd hee soont sajen? Papa räd wieda: "Ekj docht, daut Jriese wudd die nuscht nich bodren, Karl. Du jefst nuscht rom, waut von onreinet Schunt en dien Vestaunt nenn läst. Doawäajen docht ekj, du wurscht uk nuscht romjäwen, waut en diene Moag nenn kjemt." "Mien Vestaunt? Papa, von waut rätst du?" fruach Karl. "Diene Mame vetald mie, daut aus see vondoag zemorjes diene Sachen aula enpacken deed, toom hia han komen, funk see mearere Bieekja un Bilda en diene Stow, waut doa sea äakjlich sent." Karl hunk sien Kopp rauf un wort gaunz root em Jesecht. Hee schämd sikj sea, oba Papa räd wieda: "Aus ekj een Jung wia, wond wie opp eene Foarm. Wie hauden emma twee Amasch biem Hus. Eent wia de reine Wota-Ama, dän haud miene Mame emma reed toom scheenet, koldet Wota met Papa met schekjen, wan hee buten enne heete Sonn schaufen deed. De aundre Ama wia de Drankama. Dän Ama haud wie emma hinja daut Hus opp daut Schafott stonen. Daut es, wua aul ons Drank nenjeschmäten wort. Wan dee ieescht soo sea voll wia, dan wort aul daut Drank no daut Schwien jebrocht. De Ama wia emma jries. Wie proowden nich mol, dän rein to hoolen. Dee wia foaken sea schwiensch un stunk sea. Weetst, du kaust dien Vestaunt brucken aus een reinet Wota-Ama ooda aus een schwienschen Drankama. Wan du soone schlajchte Bieekja läsen deist un soone schlajchte Bilda beseenen deist, dan fellst du dien Vestaunt met Drank opp, un dan es doa kjeen Rum fa daut reine Wota von Gott sien Wuat. Un waut du em Vestaunt nenläst, daut kjemt met de Tiet uk rut en woo du läwen deist." Karl wort daut opp iernst wichtich. "Ekj weet, daut es oajch, un ekj feel mie sea schlajcht doawäajen. Waut saul ekj nu doawäajen doonen?" fruach hee. Papa läd siene Haunt leeftolich opp Karl siene Schullren un säd: "Froag dän Harn, die daut to vejäwen. Hee woat die daut aula vesajen. Froag uk, daut hee woat die de schlajchte Jedanken ut dien Vestaunt rutwauschen. Un dan bliew wajch von soone schlajchte Bieekja, Bilda un Films. Bliew uk wajch von de Frind, waut die wellen en soone schlajchte Läwen nenlocken, un fell dien Vestaunt un diene Jedanken opp met Gott sien Wuat un soont, waut goot un rein es. Von hia wieda woa ekj oppaussen, waut ekj en mienen Vestaunt nenkomen lot, säd Carl. Ekj woa doafäa krakjt soo sea oppaussen, aus ekj fa miene Moag doo. Ekj well nich een äakjeljen Drankama sennen. Froagen: Met waut fellst du dien Vestaunt opp? Lätst du doa aule Sorten Onreinet un Schlajchtet nenn? Doa es sea väl en dise Welt, waut ons velocken kaun. Daut es nich schwoa, schlajchte Bieekja ooda Bilda ooda Films to finjen. Foaken haben onse Frind un Metmenschen uk sea schlajchte Räd un Jeschichten to vetalen. Daut es wichtich, daut wie ons selfst wajchhoolen von soont, waut nich goot es. Wan ons Vestaunt voll von sindvolle Jedanken es, dan blift doa kjeen Rum fa Gott sien Wuat. Un boolt fang wie aun, soo to läwen, aus de schlajchte Jedanken ons enbillen doonen. Froag Gott, die to halpen, daut du dien Vestaunt un diene Jedanken kaust rein hoolen. Toom utwendich lieren. Filippa 4, Varsch 8. Dan to gooda Latst, Breeda, waut Woarheit es, waut toom achten es, waut jerajcht es, waut rein es, waut leeftolich es, waut eenen gooden Roop haft, waut goode Ieejenschoften haft, waut to lowen es, doamet jäft junt auf en june Jedanken. Hool diene Jedanken rein. Sea dankscheen.